Ikan kata tayo kararaken isip tayo tapno may kari tayo nagmamatiyo la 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 Tapno may kari tayo ngagdayaw iti Apo. Itinagan ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo. Ti Apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamet ken. Kakabsat ti kangrunaan nga puon ti pannakaisalakan tayo. Isu ti panangsurot tayo ti pagayatan ti Dios. Tinakem panunot ken puso tayo isurot tayo ken Kristo agkamataleg tayo ken kuana tapno maikaritay a makiranod iti daytoy na santuan a misteryo bigbigan tayo dagiti basbasol tayo pagbabawyan tay ida yan tangay mamati tayo ti Dios manangaasi ken managayat. Iti si bababawi anakem kuna tayo agkonpesarak iti Dios aman nakabalin amin ken kada kayumet kakabsat tasyak nakabasulak iti panunot sao aramid ken liway ko basol ko unay isu ngagpakpakaasyak ken Santa Maria ngagnanayon na Birhen kadagiti amin nga angheles ken sa santos ken kada kayumet kakabsat ta ikakaasidak kuma iti Apo tayo a Diyos. Kaasyan na tayo kuma ti man nakabalin a Diyos, kat kalpasan ti pan nakapakawan dagiti basbasol tayo, ipan na tayo iti biyag nga agnanayon. Amen.
wanen naka di mo ipalubos akin ka may sinaan mga sika Gloria iti Diyos iti kangatwan Gloria iti Diyos iti kangatwan Gloria iti Diyos iti kangatwan Katawa na imbag di panagnak na kemda ibunan nagkakaitan mo Dakapagrugpa banda ka daydayo wenda ka Agyaman ka kenta Gaputi na indaklat na dayag mo Diyos na ilangitan ngari Diyos sama man nakabalin namin Kat sikap Yesu Kristo Bugbog tong mana Diyos nga po Cordero ti Diyos Ken anak ti Ama Gloria iti Diyos iti kangatwan Gloria iti Diyos iti kadang iti basbasul ti lubong kasyan na kami sika kadagiti basbasul ti lubong awatem kadayto arararaw mi ket sika situtugaw iti makanawang ti Ama kasyan na kami kasyan na kami Gloria iti Diyos iti kangatwan Ngay siksika o Heso Kristo ti nasantuan siksika o Apo
itimpuyog ti Espiritu Santo, ket iti gloria iti Diyos Amamen. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Gloria iti Diyos iti kangatwan. Kumararag tayo. O Diyos, sika ti mga ramid adagiti mamati maymaysa ti panagnakemda, ipaay mo kada kam atattaom nga ayaten mi ti ibilin mo, ket tarigagayan mi ti inkarim. Iti kasta iti baet dagiti amin a mapaspasamak ditoy lubong, patgan milatang ipangpangruna dagiti napaypayso aragsak. Gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso magipagbiag ken makipagari ken ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Ti maibasa na adaw iti libro ni Propeta Isaias. Kuna ti Apo, umay ko umungen dagiti tattao ti amin a nasyon. Inton maumungda, makita danto ti maaramid ti panagbalin ko. Ket mamandanto asika ti madusa kadakwada. Ngemispalek to ti sumagmamano kadakwada. Ket ibawong kunto ida dagiti nasyon, ken kadagiti adayo adaga, adipay nakadamdamag kanyak, wenno nakakita iti kinatanok, ken panakabalin ko. Ibawon kunto ida ijay Espanya, Libya ken Lydia. Agraman dagiti pumapana at tattao na ken ijay Tubal ken Gracia. Ibagadan to kadagitoy a nasyon ti kinatanok ko. Yawid danto dagiti amin a kailyanyo nga agapo kadagiti nasyon. Ited danto ida akasugat kanyak. Ilugan danto ida kadagiti kabalyo, molo, kamilyo, lugan a pakigubat, ken karison nga itinasantuan abantay ko ijay Jerusalem. Yeg danto ida akas iti panangyeg, dagiti Israelita kadagiti daton amakan iti templo, anak ay karga iti alikamen anadalos iti matang tilinteg. Pagbalinekto apapadi ken libita ti sumagmamano kadakwada. Ti sao ti Apo. Ingkat entero alubong kit ikasabayo tinaimbag adamag. Inkay tintero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Idaydayaw yu ti Apo, da kayo amin a nasyon. Idaydayaw yu da kayo amin at tattao. Inkay tintero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Tanabilig ti agbaling ayat na kada kayo, ket agnanayon ti kinapudno ti Apo. Inkay tintero alubong ket ikasabayo tinaimbag adamag. Iti may basa na adaw iti surat kadagiti Hebrews. Nalipatan nyo kadin ti makapabileg abalakad ti Diyos kada kayo kas anak na. Kunana, anak ko, di mo laglaganen ti panang disiplina ti Apo, ket di ka met maupay no dusaen na ka. Agsipod ta disiplinaen ti Apo ti ayaten na, ket sapliten na ti amin nga awaten na akas anak.
Ibturan nyo ti panang disiplina ti Diyos kada kayo. Ta iti kastoy, ibilang na kayo akas anak na. Adda aya anak asaan a disiplinaan ti amana. Numadusa tayo, ipagarup tayo ni ti dayta aka nito asaan na pagragsakan. Nudiket pagladingitan. Ngem iti kamaudyanan na, awaten dagiti nairwam, iti kasta apan nakadisiplina, tinatal na agunguna, tinalinteg abiyag. Ingato yung arod, dagiti nalpay nga imayo, papigsaen nyo, dagiti nakapsot at umengyo, magna kayo iti nasimpa adalan, tapno saan amaligos ti pilay, no diket maimbagan. Ti sao ti ako. Giyaman tayo ti Diyos. Ika'y to batang kenen tapuso Ti apo adda kuma kada kayo. Sa kumamet ken. Ti pan nakaiwaragawag tinasantuan nga ebanghelyo kas insurat ni San Lucas. Iti dalan na amapan ijay Jerusalem nang isursuro ni Jesus kadagiti nalabsan na nga ilili ken barbaryo. Apo man manukaditi maisalakan adda nagsaludsod ken kuana. Aramiden nyo ti kabailan nyo asumrek iti nailat arwangan insungbat ni Jesus kadakwada. Ibagak kada kayo nga adunto ti agtarigagay asumrek ngem di danto makastrek. Inton tumakderen ti ama ti pamilya ket irikep na ti ruangan mabati kay to itirwar uray agtugtog kayo ket kunayo apo ilukat mo man ti ruangan isongbat nanto kada kayo jak ammo no tagaano kayo iti kasta kunayon to nakipangpangan ken nakiininom kami ken ka gen nang isursuro ka ijay ilimi isongbat nanto manen jak ammo no tagaano kayo. Umadayo kayo kanyak, da kayo amin ama nagdakdakes, agsangit ken agngaret-nget kayto. Inton makita yo nga adda da Abraham, Isaac, Jacob ken dagiti amin a propeta iti pagarian ti Dios, idinto nga adda kayo iti ruar. Aggapunto dagiti tattao iti daya ken laod, iti amyanan ken abagatan. Ket sumagunan to amangan ijay pagarian ti Diyos. Adda dagiti maudi ita nga umununan to, ket addamet dagiti umununa ita, maudin to. Kakabsat ti ebanghelyo ti Apo. Good morning. Apayhan nyo nga ammo nga dagiti mamartag ka mapandadji langit. Haan? Ngayan nyo pa'y nadamag. Kastoy gamin tinapasamak.
May isa nga aldaw, malam, at napan nagtrabaho di kumbento, insyat na basit, handa lang nga insyat na bartek da. Kidi agawid da gito'y, dyan mo no, nga barangay ti kaya ayaw no, kalangkwasan, dinaratan won no. Hindi agawid da, nagkamotor da, ay ka, gaputi bartek da, ay ka na idungpar da ti mangga, na makapuot da, dadamo di langitan, hangover da pailaang. Kakuna ni San Pedro, oy da kayo nga mamartak, ako like kay sapay, kunana ka, wala po, pangkang pagtrabaho, makimismisa kami, hangkay nga umaid to ita, mamartak kayo mat, ingkay di bangir a kwarto, di napudot ang lugar, di ayan ni Satanas, napandamot, barbaring at dama isyat ijay, kunada pa ilaang mat, nabahang uber da lang arutan, napanda di bangir a kwarto, nakita da ni Satanas, at dasara na, at da ipos na kinalbit na di may sa pari pang pinapaitan, kinamat-kamat da ni parchen da mo ni Satanas. Kaya kung na ni Satanas, oy da kayo nga mamartak, hangkay nga umay ti impyerno, si dadak mo ten ingkay jilangit, iso nga dagiti mamartak mapanjilangit. Istorya laeng mo, tadi yung tumangki, ibagang imbaga ni Apuraw po, kagbartak tayo. Haan. Istorya laeng ta, ti topic tayo, kas ano ti mapan ijay langit. Imbaga ni Apo Isos, kas ano ti makagunod ti biyag nga agnanayon kahit nga saun, si asino dagiti mapan ijay langit. Yung ibaga nga gapot mamartekan kamapanang kabutang ni Satanas. Idi nagmisa kami ti maysa nga gimong sisa. Dikit gapot arabi kita dagiti makimisa, apay tatak lang nga makita ti rupa dagitoy kuna kasla haan nga pamilyar di rupa da. Nagmisa kami, kalpasan ti misa, as usual, nagluto da, agsasalo-salo, tanayon ti misa, di jay panag, agkakaaruba nga, agdadanggay nga mangan. E dinalpas ti kaan, nagtutungtong kami, kadagay babakit, agpaisuhan da nga katoliko, iso nga damdamok ida nga makita. Kaya di ko agsalsaludsod kami, hang kami nga katoliko, Father, di may samet, nabunyagan ang akatoliko ng imalisak. Di may samat, kayat ko ti umay. Agkomunyonan. Nagkomunyon kakunak. No hangkay pa'y nga nabunyagan, no hangkay pa'y nga katoliko, hangkay pa'y nga agkomunyon. Agkomunyon kayo no makaumay kayo. Uray na katoliko, kunana di may saka, naawatak matiyo karistya po, kaapaya ka, umabaling kun ati agkomunyon. No hanggang nga nabunyagan, haan. Imbagak pa'y, uri da kayo nga agminminatay, da kayo nga katoliko, da kayo agservice kayo taminatay yo, mabalin. Haan kayo, haan nga masapulan nga mapangkay da gitay haan nga katoliko. Uri da kayo nga katoliko, haan kayo nga pan agserbi ijay katolikon taapaya, tilwalo ti katoliko ka, addan to panagungar ti bagi, panangibabaet ni Apo Santa Maria, kano handa nga patyan, kas ano nga rod nga ingkay, lualwen. Kakunak kanyada, uray mo no inya nga relihiyon Apo pakaisalakanan kunada mat dagitaw nga babakit. Kauwan kunak amin. Gam sa dinno kaditi sigurado nga pakaisalakanan. Kag usto maamin nga relihiyon kunada kauwan usto adda pagpapadaan tayo anya nagpapadaan tayo liturgy of the word. Basaen tay amin ti Biblia ilawlawag ti mangilawlawag agpapada tay amin ijay. Ngem tinagdumaan na no Katoliko Eukaristya. Datayulaeng ti makakonsagrar nga agbalin abagi ken daara ni Kristo. Iti sabali uray agkomunyon da pangilaglagip laeng haan nga Eukaristya, haan da nga mamati nga agbalin abagi ken daara ni Kristo. Isu ti bagak kadakwada. So nga hangkay nga agkomunyon, kasano ti panagbalin na abagi ken daara ni Kristo? Tadati kuna ni Apo Jesus kano haang kayo nga mangan iti bagi, haan nyo nga magunod tibiyag nga nagnanayon tinapay tibiyag kas ano pa nagbalin na umuna dayjay padi na ordenan datayo at usto ti ordinasyon da isudahan da maordenan ni papadi na ordenan uray no may nga ako light mangalamot ti tinapay ken arak alaen na mo ta maibasan alaen na mo ta misalon mangmisa nga isuna uray masurutan na haan nga mabalin nga bagi ken dara ni Kristo ta saan nga naordenan naordenan di padi maikadwa
di material nga mausar, di arak ken tinapay. Mas wine. Haan nga mabalin amin nga arak. Maditi tubay taw na kayong akulait. Madima na jay whiskey wan no imperator ha nga mabalin. Kakunada ka mabalin ka no diti magatangan nga red wine nga grape wine haan tilaeng mabalin nga usaren nga pangmisa dagiti inaramid ti pinalubusan ti simbaan. Ita Amerika agar aramid da. Di Spain da yemumpo agar aramid da. Da tayo hantay pay na palubusan. Mabalin tayo ti agaramid ti basi. Bognay wine, anya pa dagiti wine yo, the obi wine, ngam haan nga napalubusan, haan nga mabalin. Katata, di tinapay, mabalin tayo ti agaramid ti arena, masapol nga awan ti anyaman asin asukar, anyaman baking powder kada anya. Tilaeng paggatangan, dagitay pinalubusan ti simbaan manen nga agaramid, haan nga kanya-kanya tano nagkamali tayo, haan nga balido jimisa. Kunana mo may nga bakit ka, paggatangan nga ruti kasta, Father. Kunana, kunak mo't apaya, mangmisa ka. Haan ka, apay nga gumatang ka, tausarin mi mat. Uray usarin nyo na nga nakonsagraran, haan lat nga agbalin abagi kendara ni Kristo. Taagbalin nga rod nga tinapay tibiyag, mapantibiyag nga agnanayon. Anya pa'y titatam na agbalin nga pudpud no jimisa. Suruten, diyay ni Apopadi, diyay formularis. Haan mo nga mabaling nga bakta-baktawan di misa ka pinagsisinukat mo haan. Adda surutem iso di misal libro ni Apopadi. Ken the intention of the church anya the intention of the church, the intention na agmisa para simbaan. Intention of the church madadael no ni Apopadi rimwaren na ikaten di fakultinan agmisa pa ilaeng haanen nga mabalihang nga bahaliden ta na ikaten nga padin. Masapol nga the intention of the church usto. Iso nga kunak, da kayo nga sa bali, haan kayo nga agkumkumunyon ta apaya, ti ibagayo, agpadpada, kindi sa haan nga pulos nga agpadpada, kindi tinapay da iyibangin, da kayo nga daduman, agkikinumunyon kayo, ngam dito'y haan, da kayo makatoliko, hang kayo mat nga pan agkumunyon ijay, ta apaya, madisvalyo mat nga ibagayo nga, isumot lang nga iso, uwan di material no makagatang dati hostya, agpadpada, ngam no kinonsagraran ni Apopadi, transubstantiation. Kadija ti pagdidiscusan mi ay kasjay aya Father one. Isumot lang nga iso kunana. Dija kanumo umay sa ti pamati na napadas na amin. Napanti iglesia, napanti Pentecost, napanti ko. Ay apo ko na magkanya na kas ano nga rodan no tinto pa nagyantay di langit ka according to religion. Papanamto nga rod kunak. Inka makadomingo ka di katoliko di langit, makadomingo ka niya. Ang mga kasjay ngoma. Kunak ta deram kunana di may sa agsubli kam nga roden Father. Haang kayo nga agsubli, haang kayo nga agpabunyag, gapulaeng kin ni Rufo. Haang kayo nga agsubli, gaputa na pintas ta simbaan nyo. Agsubli kayo, no iso ti amuyo, patsyen nyo nga pakaisalakanan nyo. Nga ag-decide kayon Haan nga day agsubli kayo, kasla mo lang kadagita nga kung kunak. Inton adda na kaupayam nga kadwam di simbaan, umalis ako, kay kaya data nga simbaan. No nagiwaras da ayuda ka, naudi ka nga naikan ka, adda pilpilyon na data nga simbaan, umalis ako. Nakarabrabaw apang mati. Kakunak, kasla anti relihiyon, kasla mo ano, nagasawa ka. Haan na nga babalin nga. Awan nila kay mo ka. Mabalin mo mat ni kumpadre mon. Mabalin mo dahi tagpatpataya ti weteng jayan yon. Kaidamon apaya awang ngarod nila kay mo. Api kasjay ti pamma, no dadumakas di mo ti pammati, gaputa, hangko kay kayat di padi, umalisak. Adang ko kayat kasjay ngarod mo nila kay mo. No nangasawa ka akita deram, rigat kinnam ay panubok anusam ta isugurot pa ka isalakanam kunana ti maikadwa nga maibasa surat kadagiti Hebro anya ti kunana toy malagip yu pay awanan tay nagbasa malagip mo pay haana lipatan tay aminan kunana laglagipen nyo
Di mo laglag-anen kunana, ti panang disiplina ti Diyos. Kendi ka maupay no dosaan na ka. Di ka maupay no dosaan na ka. Imbaga na daytoy, taapaya, agsipod ta disiplinaan ti Apo, dagiti ay ayaten na. Huray gayam di problema tayo, pan nakilangan ni no nga to ti panangawat ti ay pamati tayon, uray di problema tayo, makili sasao ni Apo Diyos kanya tayo. Kunanad to yun agsipod ta disiplinaan ti Apo ti ay ayaten na, ket sapliten na amin, nga awaten na akas anak na kunana kas lamang laji panang saplit yo di anak yo no sulpeng no nagtinag nga to wenno agmotor tinakapaspas saplitan ta apayaham mo kayat nga madosa kas jay mo ni Apo Diyos gayam tano ti biyag tayo puros ragsak nakababa nang ka awan saksakitam awan problemaam kas ano nga rod nga agtrabaho ti grasya ni Apo Diyos kada tayo. Iso nga no ti pamatim ka masubok, no ti pamatim ka marigatan, iparpari na ti Diyos nga umararaw ka kinkwana ta aggaraw ti grasya na. Iso nga kunana, di ka maupay. Iso nga no uri agsakit tayo, uri agproblema tayo, kasla ko ni Apo Padi nga na chikunggun niya, tapandak mainalisan, da kay nga taga Salcedo, nagirot amin nga saka kaon. Kanaglaka ko mga ibagak nga, nagado nga chismosa nga agchikunggun niya, apay nga siyakpay lang. Apay nga da kayo kumag. Kaagraman di jay, tap na agnakam tayo. Ngam no nagsakit kalabasit, yati sa kiyot toy, napang ka nakiponsyon, pinaglalaok mo takinan mo, agar-agar ka da, dinakdakan ka da, into nagbisalag ta tiyan mo, anyati ko nam, kinargaan na di kinan ko, adangamin munmunye ka na. Takinaado ti kinarawot mo nga pinaglalaok mo takinan mo into no nagsakit ta tiyan mo nagbisalag ibagam kinulam da ka sakit yo dayjay kadi iso dayjay ti kunana uray no dagijay sakit tayo anusan iso nga ti pamati no maawata mo nga uray ti panubok ti biag makisasao ti Dios kada tayo uray ti sakit tayo adda ibagbaga na kada tayo pag nakemen na tayo taay-ayatan na tayo ti Diyos. Ngam no pala ti level ti pamatim ka, nagsakit ka basit ka, agpababasol ka no sinno tinang kulam king ka, nagrabaw a pamati. Imbes nga si ka ti agrigat ka, ipasam pala ti sabali, nakarabrabaw a pamati. Iso dayjay kunana, iso nga uray man nakimisa ka, inton agkamang ka kini Apo Diyos, inanusam, dagiti panubok nga inted ko, no kunana, kahaan Apo, pumanaw ka, uray no Apo ka nga Apo, nga tuktok, no haam mo nga naibiyag, di pamatimhan na kanto pastriken. Uray na bunyagan ka nga kunam, uray pinasyar mo amin nga pamati, no haam mo ka bailan ti agayat, agsakripisyo, agahanos para iti pamilya, baka di na kanto pastriken. Isu dayjay ti kunana nga haan nga amin nga mangibaga ti Apo makastrek iti pagarayan ti Dios. Tada mo mangus-usar tinagan ti Apo ngem armas laeng. Haan nga ti Apo ti maidaydayaw ngem dayjay bukod nga katatao. Isu nga daytoy ati ko ibagbaga na kinawis na kada tayo kakabsat anya ti rumbang nga aramidan. Paunagan ti pamati tapno magunod mo ti biag nga agnanayon. Awatem ni Kristo kabailan na kaabalbaliwan. Ti Eukaristya, no awatem na impapusuan, kabailan na kangapasantuan. Kas ano ti sumanto, maibiyag mo di pamatim. Ni ibaga nang agpakumbaba ka, kabailam. Uri adda problemam, ibagam nga italek mo kini Apo Diyos, haan nga mapukaw ti pamatim. Dahil tinaununag. Kano maibiyag tayo daytoy, anya ti kunana, umay kay to kanya, kunana, dagiti tattao, kunana ni Apo Jesusen. Addadan nga makisangsango, iti padaya ti Apo, taapaya, idi si bibiyag da, naganos da, idi si bibiyag da, nagsakripisyo da, idi si bibiyag da, nagayat da, idi si bibiyag da, ingkarkarigadat, nandan, nagbiyag nga nalintag, kadayay mo ti awis na kada tayo, iso nga no tarigagayan tayo ti biyag nga agnanayon, sumurot, agsakripisyo, ibiyag ti pamati gapuken Kristo
Tano da pay pampanunutan tayo kabagbagi tayo adayupay. Ti pan nakadaanon tayo ken Kristo. Ipaduyak-yak tayo ti pamati. Mamati ak iti maymay sa Diyos, Ama aman nakabalin amin, anamarswa iti langit ken daga, ken kadagiti amin amakita, ken di makita, ken iti maymay sa nga apo ane Jesu Kristo, bugbog tong nga anak ti Diyos, nagtao di ti Ama ti sakbay ti amin a tiyempo. Diyos na nagtao di ti Diyos, silaw ang nagtao iti silaw. napaypayso a Diyos sa nagtao, tinapaypayso a Diyos, naiyanak saan anaparswa. Diyos sa kasmetla ang iti Ama, kat gapo ken kuana na aramid dagiti amin nga adda. Gapo kada tayo nga tattao, ken gapo ti pannakaisalakan tayo. Imulog ang naggapos sa dilangit, kat nangala iti bagina iti tiyan ni Birhen Maria. Iti pan nakabalin ti Espiritu Santo, kat nagbalin a tao. Kastamet na nailansay ti krus gapo kada tayo. Iti panagturay ni Poncio Pilato, nagtutuok ket na itanem. Nagungar iti may katlong nga aldaw, kas palawagan dagiti na santuan na surat. Imulit sa dilangit, kat situtugaw iti makannawan ti Ama. Umay tumanen as idadayag, tapno ukumen na dagiti si bibiyag, ken dagiti natay, kat ti pagarian na dinto agpatingga. Mamati ak mati Espiritu Santo, nga apo ken mangmangted iti biag, isu agtao diti Ama ken ti Anak, pagrukbaban ken daydayawen, amay timpuyog iti Ama ken iti Anak, ket nagsao babaen dagiti propetas. Mamati ak mati Iglesia amay maysa, Santa, Katolika, ken Apostolika. Ipaduyak-yak ko ti maymay sa abunyag, apakapakawanan dagiti basbasol. Namnamaek ti panagungar dagiti natay, ken ti panagbiag ti lubong a masakbayan. Hintay umararaw ken Apo tayo nga Hesus Kristo, isu ti dalan nga agturong iti Ama, ket babaen ti papatay na iti krus, ken ti panagungar na. Impaay na kada tayo ti pan nakaisalakan. Hintay idaton ken kuana dagiti araraw tayo kuna tayo. Apo denggem ti araraw mi. Apo denggem ti araraw mi. Kristo Jesus, itidalan mo nga agturong iti Jerusalem, nang isursuro ka kadagiti na labasam nga ili ken baryo. Ipalubos mo nga agsaknap tilinteg mo iti iglesia abinangon mo, ket mayruwaragawag tinagan mo babaen ti panursuro dagiti mangidadaulo iti iglesia. Dawaten mi ken ka. Apo denggem ti araraw mi. Kristo Jesus kinunam anailet ti ruangan nga agturong iti pagariam. Pabilgem dagiti pangulo iti pagilian mi, amang isaknap iti panagdoras ti panagbiag mi, nang runa dagiti marigrigat, tapno mailisida iti panagaramid iti dakes, ket maikarida asumrek di tanaylet alwangan, dawaten mi ken ka. Apo denggem dagitoy araraw mi. Kristo Jesus agsangit ken agngaret-nget to dagiti managdakdakes. Ikan nakam iti nananay apigsa, asumaranget iti sulisog, tapno di kam masurutan ti dalan ti kinadakes. Tulungan na kami, tapno si titebker kami, ang mga rakop iti nasantuan a panagbiag. Dawaten mi ken ka. Apo denggem dagitoy araraw mi. Kristo Jesus, nakipangan, nakiinom, ken nakisurot ka kadagiti tattao. Ipaay mo tilawag kadagiti kakabsat mi, anak nakulaapan ti panunot, puso ken nakem na, tapno mabigbigda ti kadam iti biagda, ket dida sumiyasi iti dalan nga agturong ken ka. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem dagitoy araraw mi. Kristo Jesus, tinarigagayam ti panakaisalakan dagiti amin na tattao, ket inawat mo ti panakatay iti krus. Ilukat mo kad ti ruangan, ti pagarian, ti langit kadagiti kakabsat mi, ngay munan apimmusay. Dawaten mi ken ka, Apo. Apo denggem dagitoy araraw mi. Agulimek tayon tayo met dawaten dagiti bukod tayo apanggep.
Iraman tayo ti kararag tayo, dagiti na ayat nga tumultulong kada tayo. Ni Erlinda Mayrina, ni Rinalda de la Rosa Mites, ni Helen Alcantara, da Jonathan ken Florencia Gabayni, ni Norma Julian, kararagan tayo matikabsat tayo, ni Aaron Langa Blas, ikararagan tayo dagiti masakit, ni Marisa Bacarubbo. Kumararag tayo, Apo denggem ti araraw mi, Apo Jesus sa Kristo, denggem dagiti kararag nga idaton mi ken ka, ket mangnamnama kami itinapnuan ayat apan ang ipangag mo, tulungan na kami nga agbalin agimong dagiti mamati ken agtalek ken ka, dawatin mi daytoy gapumot laeng itinagan mo. Amen. Kumararag tayo kakabsat tapno da tayo ken dagitoy adaton tayo makaayayo kuma iti Dios Ama aman nakabalin. Amin. Kahit may paay pakaidaydayawan ken pakaigloriaan tinagan na ken kastamet apagimbagan tayo ken ti kadagupan tinasantuan nga iglesia na. Apo babaen ti maymay sa sakripisyo ni Kristo nga anak mo, inaramid mo ada kami ti ilim, ipaay mo ka ti panagkaykay sa ken kapya ti iglesyam, gapo ken Kristo nga apo mi. Amen.
Amen. Ti Apo at dakuma kada kayo. Kasta kumamit ken Itag-ayo dagita puspusoyo. at dadan as itatag-ay iti Apo. Agyaman tayo iti Apo at Diyos tayo. May kari ket rumbeng. Pudno unay may ikarikat rumbeng annong mi kat pakaisalakanan mi ada kami iti amin at tiyempo ken disso agyaman kam ken kaapo na santuan nga ama man nakabalin katagnanayon a Diyos gapu ken Kristo nga apo mi. Tani Kristo pinabaruna ti kinatao mi babaen ti pannakayanak na pinukaw na ti basol mi babaen ti panagtutuok na impaay na ti dalan ti agnanayon apan nakaisalakan babaen ti panagungar na ket inlukat na dagiti ruangan ti langit idi immuli ken ka nga amana anan sata makidanggay kami kadagiti angheles ken sa santos ket ikantami ti imno ti pannakaidaydayaw mo ket kunami adi agsarday. Santo, Santo, ti Apo a Diyos, dagiti amin aparswan, ti langit ken daga, napnoday ti pakaidaydayawa. Sana iti kangatwa madaydaya ti umay tinagan ti Apo o sana iti Pudno unay Apo, abiig ka akin na santo, kat sika ti gubuayan, ti amin akin na santo. Dawatin mi nga rod, ti paay mo ta espiritum amang pasanto kadagitoy adaton, tapno pagbalinem, kat paay mo ida kada kami, abagi gandara ni Apo mi a Heso Kristo. Isu idisak bay ayawat na asi aayat ti bagina tapno agtutuok nangala iti tinapay nagyaman ken ka pinispisi na sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket mangan kay amin iti daytoy tadaytoy ti bagik isu amayawat to amaipaay kada kayo. Kastamet akalpasanday di pa nang rabiida nangala iti kalis nagyaman manen ken ka sana inted kadagiti disipulos na ket kinunana alaen nyo ket uminom kay amin iti daytoy tadaytoy ti kalis ti darak dara ti baro ken agnanayon atulag iso a maibuyat to a maipaay kada kayo ken kadagiti adu atat tao tapno mapakawan dagiti basbasol aramiden yo daytoy a pangilaglagip iyo kanyak. Ti misteryo ti pammati. Iti daytoy at tinapay mangan kami ket iti daytoy akalis uminom kami iparang-arang mi ti ipapatay mo Apo aging gaiti yay mo. Iti ngarod pa nangilagip mi, ti papatay kan panagungar ni Kristo, idaton mi kan kaapo, ti tinapay ti biyag,
ken ti kalis ti pannakaisalakan. Agyaman kam ken kataimpaay mo ama ikari kami, ngadda ditoy saklang mo katagserbi kam ken ka. Dawaten mi apo, tada kami amakirano diti bagikan dara ni Kristo, pagkaykaysaan na kam kuma ti Espiritu Santo. Laglagi pam kadapo ti iglesia manaysaknap iti sangalubungan, kat parayrayom ti ayat na anadyusan. Laglagi pemmet ni Leo a Santo Papa mi, ni Marlo nga arsobispo mi, dagiti amin nga obispo ken papadi. Laglagi pempay apo dagiti kakabsat mi apimusayan asi inanama ti panagungar danto iti sidong takaasim. Awatem kad ida iti sidong taranyag mo apakakitaan daken ka iti rupan-rupa. Dawatin mi apo tay paay mo met takaasim kada kami. Aramidam kuma maikarikam amin iti agnanayon abiyag. Ket makiranod kam to ken nainggasata na Birhen Maria nga ina ti Dios, ninagasat nga Jose nga esposo na, dagiti nagasat nga apostoles ken dagiti amin asa santo, isuda a nakapudno a nagserbi ken kaditoy daga. Makikadwa kam tukad met kadakwada a mangitantanok ken mangidaydayaw ken ka, gapo ken Jesu-Kristo nga anak mo. Gapo ken Kristo, sikakaysa ken Kristo, ken iti sidong ni Kristo, iti timpuyog ti Espiritu Santo, iroknoy mi ken kaman nakabalin nga ama, ti amin adayaw ken gloria, iti agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Intay umararaw iti ama, katlualwan tayo ti kararag, nga insuro ni Apo Jesus kadatayo. Dawaten mi kan kaapo tay salakan na kami kadagiti amin na pagdaksan mi, itdam kada si aayat ti kapya kadagiti aldaw mi, kat babaan ti panulong takaasim kada kami, kan kanayon kumalaeng nga iti basol mailisi kami, ti amin ariribok maikanawa kami, kabayatan ti panangururay mi ti kinagasat anam namaen mi, ken iti yaay ni Jesu-Kristo anang isalakan kada kami. Takukuam ti turay ti panakabalin ken dayaw ti agnanayon adinto agsardo. O apo mi a Jesu-Kristo kinunam kadagiti apostoles mo, kapya ti ibatik kada kayo, kapya nga aggapukan niyak ti tadko kada kayo, saan kada dagiti basbasol mi ti mingmingam no di kat ti pamati ti iglesyam, kat kasmayan nurot iti pagayatam, ipaay mo kada si aasi ken kuana, ti kapya ken panagkaykaysa, si ka nga agbiag ken agari iti agnanayon nga awan ti inggana.
Amen. Ti kapya ti Apo kan kanayon kumangad da kada kayo. Kasta kumamet ken ka. Ipaay tayo ti kapya, iti tunggal maysa kada tayo, kapya, kada kay amin, kapya, kapya. Cordero ti Diyos mangikat, kadagiti basbasulti sa malubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos mangikat, kadagiti basbasulti sa malubungan, mga asika, kada kami. Cordero ti Diyos mangikat, kadagiti basbasulti sa malubungan, item kada kami kapya, item kami kapya. Adtoy ni Apo Jesus, ti Cordero ti Diyos sa mangikat, kadagiti basbasol ti lubong, nagaasat tayo anaayaban, iti daytoy apadayana. Apo, jak may karino, may kakanyak, ngem ti may salay nga sa mapaimbag tontoy kararuwa.
Rigat ken lulwa Intang palipip Bagiken ni Kristo asalakan Inkam awaten Pasang kagimungan Sapay kumang Daito'y apanangan Inkam magunod Kapyat sa kalubungan Kumararag tayo. Apo, ipaay mo kad, adigdigan da ito'y amisa, ti panangaasim kada kami. Iturong nakam kadi nga agbiag, itikastakan ka na yun laeng ang makaayayo kamken ka, gapo ken Apo Meso Kristo nga anak mo ket Diyos, iso makipagbiag ken makipagarikan ka, ititimpuyog ti Espiritu Santo, Diyos nga agnanayon nga awan ti inggana. Amen. Agtugaw tayo. Kalpasan tinasantuan amisa, aginggana no bigat Apo, maaramid ti jamboree, dagitay altar servers tayo, iso nga dada ita, agadalda, agay ayam da, umianda Apo, dito'y plaza, no hang agtudo, ngam ijay covered court, ti pagaplagan da ti tent da, no agtudo. Kada tayo nga taga dito'y asidag Apo, napintas lata nga malaksid ka dagiti agwardya daw adawasan tayo ida para iti security dagitoy nga anak tayo. Into no bigat aglipas daytoy nga jamborida iti oras ti alas 10 agmisa danto nasaya at no da kayo nga naganak at da kay tumet laeng nga mangkadwa kadakwada ken panangyawid yon tumet kadakwada. Tadagitoy nga anak tayo daytoy ti kunan ni Santo Papa nga gayem ubing nga gayem ni Apo Jesus. Tano may isan sanay da iti simbaan, agserbi ti simbaan, umunag nga umunag da ita pamati, haanton nga makillo da ita nga pamati na tibkerton. Sino ti umuna nga mangyarayat di ubing, da tayo nga naganak. Sino ti umuna nga pagtuladan da tayo nga naganak. Iso nga da ito nga jamborida, haan man laengen nga para kadagiti ubing. Panunutan tayo nga para kada tayo amin nang runa kada kayo nga naganak. So nga kunak, umayumat lata Serbian ida, hami maserbian ida, kadandanida sa nga gasot, may kay tumulong nga agluto, agi serbi kadakwada, tapno na anayas dati programa da, iso nga pagyamanan tayo mat, dagiti mangida da ulo, kadagiti nga altar servers, agtultuloy ti trabaho tayo Apo, data yun ijay likod, mabubunganan, masimpa di alad tadaanan, maburburbur di halublak na matuunan to diyan, kadagitay makawaya Apo, nasaya at no adda tayo. No haan nga makawaya adulat tamo dagitay mangted, dagitay pagpakan, pagpasida, mangited ti merienda kanayon, ke isupay nga gatangen, dagitay mangmangted financial ikararagan tayo, agyaman launay ti simbaan, ulitek hang kung akukwa datoy kukayo, simbaan nyo, kumbento yo itarayakton ngay madanagan ta mabiiten nga magbayad kay pe utang yaw nya wen at titinulong laeng dagitay makasango umay kayo umarayat nang runa dagitay lalaki na saya at launay nya ta para kanya tayo ku kayo metlaeng ken napintas nga ibaga tayo nga pakaidaydayawan ni Apo Dios no nasaya at di aramid tayo di iso nga tulong ti pannakapunas ti basol pakaisalakanan tayo. So nga umay kay lata Apo da kayo nga makawaya, na kayo mat nga makaumay, mabalin nyo latamot ti mangipatulod,
kaslar aramiden ti dadduma, pagpamerienda, pagpasida, tayo isupay nga gatangan, tapno basbasit di jay maswelduan. Kapag yamanan na kayo, nya apo, tapno nasaysaya at malaang ti anayas na para iti apo. Tumakder tayo. Ti apo adda kuma kada kayo. Kasta kumamit Agdumog tayo taawaten tayo tinadaega pamindisyon. Ti man nakabalin a Dios ipaay na kuma si aasi kada kayo ti pamindisyon na kenti sirib apaka isalakanan niyo. Amen. Adalan na kayo kuma adi agresat kadag iti pannursuro ti pamati kat pagtali na idan na kayo iti panagarami diyo iti naimbag. Amen. Iturong na kay kumaamapan ken kuana metlaeng ket itpatuldo na kada kayo ti dalan ti kapya ken ayat. Amen. Ti pamindisyon ti man nakabalin a Dios, ti Ama ken ti Anak ken ti Espiritu Santo bumaba ket agbati ko mga agnanayon kada kayo ken iti pamilyayo. Amen. Nalpasen ti nasanton a misa intayon iti ayat ken kapya ti Apo. Agyaman tay iti Diyos. Subali